גוט מארגן, דינסטאג פרשת שמיני, ערב פסח, וואס מיינט צו זאגן היינט ביינאכט גייט מען שוין מאכן בדיקת חמץ, מען גייט שוין אויסרוימען אלע חמץ, און מען גרייט זיך אן פאר א beautiful חריסייני פאר יום טוב פסח. האסט דא מצות? לאמיר זען די מצות. שרייער האט געברענגט מצות וואס ער האט געבאקן אליינס אין די מצה bakery. As you can see, ווען קינדער באקן מצות, ס'איז הערליך. Pac-Man, און דאס איז פיטא, און דאס איז ארבע כנפות, דף ציצית. Beautiful. זייער שיין, אבער שייעלע וויבאלד ער האט נאך נישט בר מצוה געהאט, האט ער נישט געטארט אליינס ראלן, ער האט נאר געמעגט, וואס האט ער געדארפט טון? פאקן boxes. Boxes און די rubber bands. וואס? און frisbee אריין די פאסעלע אינעווייניג ס'זאל אפגעברענט ווערן. קודש קדשים. So לאמיר אריינגיין דא דעם דינסטאג'דיגע לפרשת שמיני, צו מיר עס מאכן שנעל, היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט נאכאמאל ביי Noble Wines, ארי שווארץ, די Cadillac וויינען. ס'איז געווען ברוך השם א גוטע feedback, דער עולם האט הנאה געהאט, מענטשן וואס האבן נישט געהאט קיינמאל געהערט פון דעם האבן גע call ט ארי און געזאגט ארי, זיי האבן גע call ט eight four five six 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 zero three thirteen, zero three one three, און זיי האבן געזאגט ארי, איך וואלט געוואלט זייער try ען דעם וויין, פורים נאך, האבן זיי געקויפט איין פלאש וויין, און זיי האבן הנאה געהאט, און יעצט פאר פסח האבן זיי גע call ט ווייטער, איך וויל האבן א קעסטל פון דעם, א קעסטל פון יענץ, יעדער לפי יכולתו. So, מ'קען call ן ארי, די מעלה פון דעם איז אז מ'קען call ן דירעקט, מ'call ט אן ארי six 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 zero three one three און מ'כאפט דארטן דעם וויין, אדער אויב וויל מען קויפן נאך מינע וויינען אויכעט, קען מען גיין צו Wine 59, צו יואלי הוס, און מ'רודערט ארום דארטן. בקיצור, פארוואס זאג איך וועגן די וויינען היינט חוץ פון דעם וואס עס איז א sponsor, אויך איז מושי ענגעל מיט די מאסט, ווייל צו מיר היינט זעהן אין דעם זוהר הקדוש די גרויסע ענין פארוואס וויין איז נישט אזוי ווי regular juice וואס טאמער ס'איז כשר די דזשוס למשל oranges אדער עפלעס apples מען קוועטשט עס אויס נישט קיין חילוק ווער עס האט עס געמאכט צו א איד צו א גוי איז עס כשר אויב עפל איז כשר איז apple juice כשר אויב grape juice איז כשר איז grape juice ניין אויב נישט grape juice אויב grapefruit איז כשר איז grapefruit juice כשר אויב blueberry איז כשר איז blueberry juice כשר. So למשל אין מאראקא ווען מען גייט אין די market אין מאראקעש וואס הייסט דזשעמאל פנה איז דא דארטן פול מיט market חברה וואס שירן אויס און זיי קוועטשן אויס מילגרוים אדער mango pineapple oranges די אלע זאכן און especially אין די אראבישע לענדער ווייסט אז סקומט נישט פון ארץ ישראל נישטא קיין שאלה פון קיין מעשרות און תרומה so קענסטו טרינקען די די אויסגעקוועטשאכטס, so וואס איז פשט אז פונקט grapes אויב קוועטשט עס אויס, אוה ס'האט זיך געטוישט יעצט, און דארף מען וואשן, ס'טאר נישט קומען פון א גוי, און נישט נאר טאר עס נישט קומען, ס'טאר אפילו נישט ווערן אנגערירט ביי דעם, העמער לערנען אלץ היינט אין די זוהר, און וועגן דעם האב איך היינט אויך דערמאנט וועגן דעם וויין, רבותי דער Noble Wine האט א וויין וואס איז געמאכט אין Cadillac אין פראנס, אין יענעם corner איז נאר פאר אידן געמאכט, ס'איז ממש א run וואס איז געמאכט געווארן א French וויין א גוטע וויין לכבוד עם ישראל, און זאלסט קענען נוצן פאר קידוש, ארבע כוסות, פאר יין והבדלה, און די גאנצע אלע אלע אידישע זאכן. שוין, לאמיר אריינקריכן יעצט די הייליגע תורה, שמיני ט', פסוק י א, ואת הבשר ואת העור, און די פלייש און די הויט שרף באש זאל מען פארברענען אינעם פייער מחוץ למחנה אינדרויסן פון די מחנה, ואת בשרו ואת משחו אוקד בנרו מברה למשריתה, וישחט את העולה, זיי האבן געשחטן. און ער האט געשאכטן די עולה, די קרבן עולה, וימציאו, און האט עס דערלאנגט בן אהרן, דער זון פון אהרן אליו צו אים, ואת הדם, די בלוט ויזרקהו, און האט עס געשפריצט על המזבח סביב, אויף דעם מזבח ארום און ארום, וואס טייטש שתיים שהן ארבע ביי די צוויי corners, יא, דא א שפריץ אזוי איז געגאנגען אויף די זייט און די זייט, און דארטן אויך אזוי און אזוי. און חייסי אז עלותו ואמתי' בן אהרן לי יס דמו, וזרקי על מטבחו זכור זכור, ואת העולה, און דעם קרבן עולה המציאו אליו, האבן זיי דערלאנגט צו אים לנסכהו, צו אירע שטיקער ואת הראש, און דעם קאפ, ויקטר, און עס מקטיר געווען על המזבח אויפן מזבח, ואת עלותו המציאו אליו אברה, ואת רישו ואסיק על מטבחה. וירחץ את הקרב, זיי האבן געוואשן דעם אינעווייניגסטע ואת הכרעים און די קניען ויקטר על העולה, און דאס מקטיר געווען אויף דעם עולה, המזבח אויפן קרבן, אויפן מזבח. וכלה ואת גוו ואת כרעי ואסיק על עלותו מטבחה. ויקרב, און זיי האבן מק, ער האט מקריב געווען את קרבן העם, דעם קרבן פונעם פאלק. ויקח, און ער האט גענומען את שעיר החטאת, דעם שטיר פונעם חטאת אשר לעם, וואס ס'איז פארן פאלק, וישחטהו, און האט אים געשחטן, ויחטהו, און האט געמאכט פאר די הלכות פון די חטאת, כראשון, אזוי ווי דעם ערשטן חטאת, וקרב ואת קרבן עמה, און עס סיי ווי אז צופירער די חטאתו דרעמה ונחסי וכפר בדמאי כגדמאה. זאגט דער הייליגער נביא שמואל בית גייט פארציילן ווייטער די מעשה. אונז האבן שוין געהערט די מעשה ביז יעצט, אז מ'האט געפירט די ארון אלקים אויף די צוויי שטירן, און ס'איז געקומען עוזא, און ער האט געזאגט, אה, ס'שאקלט זיך! האט מיך געגעבן א כאפ אן אז ס'זאל נישט אראפפאלן, און דער אייבערשטער האט זייער ברוגז געווען, וואס האסטו נישט געגלייבט אז דאס קען זיך האלטן אליינס? נישט נאר ס'קען זיך האלטן אליינס, ס'קען נאך פירן די פירערס, און נותן את נותיו. אויף דעם ארויף האט דער אייבערשטער געהארגעט דעם עוזא, און ס'איז געווען זייער שטארק א sad זאך, און דוד המלך האט זיך זייער דערשראקן, און ער האט געשיקט אז די ארון זאל אנקומען צו דער שטאט פון עובד אדום, פון דער שטאט גת. גאס. און ער איז אנגעקומען דארט האט ער געמיינט אז עובד אדום שי זעצט זיך אראפ דא. פיל זיך היימיש. האסט שוין אמאל געהערט די מעשה? ס'איז אנגעקומען די ארון צו עובד אדום און זיי האבן געווען זיכער אז פארדעם ווען די ארון איז געווען ביי די פלישתים האט עס געמאכט אזויפיל damage ווי מ'איז אנגעקומען מענטשן זענען געהארגעט געווארן זייער אדערן זענען געווארן געפלאצט זיי האבן נישט געקענט גיין אין toilet ס'איז געווען שרעקעדיגע זאכן האט מען געמיינט דא ווען מ'וועט אנקומען צו אדום וויאזוי הייסט ער נאר עובד אדום וועט עס אויך מאכן פראבלעמען ביזדערווייל איז מען געוואר געווארן אז נישט נאר אז ס'האט נישט געמאכט problems ס'איז געשען אזויפיל ברכות, ס'איז אריינגעקומען די ברכה אזויפיל מאל, אזוי ווי מיר זעען יעצט אין די פסוק דא. וישב ארון השם, די ארון פונעם אייבערשטן איז גערוהט דארטן ווי אין בית עובד אדום הגיתי, דארטן ביי די עובד אדום און פון גת, שלשה חדשים, ס'האט שוין גערוהט דארט 3 חדשים, און אנשטאט ס'זאל זיין פורעניות און scary זאכן, וואס איז געווען פונקט פארקערט, ויברך השם און דער אייבערשטער האט געבענטשט את עובד אדום, דעם עובד אדום, ואת כל ביתו, און זיין גאנצע הויזגעזינד, ס'איז געשען מורא'דיגע ניסים, ער האט אנגעהויבן צו מאכן אסאך געלט, זיינע ער, זיין טעכטער, זיין ווייב, זיינע שנירן, אלע פלוצלינג האבן זיי געהאט אנגעהויבן צו האבן אסאך babies, ס'איז געווען, אזוי זאגט רש"י, זעקס babies אויפאמאל, האסט שוין אמאל געזען א twins? האסט שוין אמאל געזען א twin? האסט שוין אמאל געזען א triplet? קענסט א triplet? יא? האסט שוין אמאל געזען א quadruplet? יא? חיות friend, okay. האסט שוין אמאל געזען א וויאזוי הייסט עס? א חמסה? quintuplet? האסט שוין אמאל געזען א sextuplet? זעקס קינדער? יעדעס יאר. יעדעס יאר? ווי? אין מצרים. so דא איז געווען נאך א נס, כאטש עס איז שוין געווען לאנג נאך ארויס פון מצרים, איז שוין געווען אין ארץ ישראל, איז געשען אז ביי עובד אדום האט ער פלוצלינג געהאט מזל טוב, וואס איז? איך האב געהאט אייניקלעך. אייניקלעך? יא! מיין טאכטער האט געהאט זעקס babies, מזל טוב! ס'איז אריינגעקומען די ברכה און איבעראל איז געווען breaking news אז עובד אדום וויבאלד ער האט די ארון ביי זיך איז אריינגעקומען אזויפיל ברכות און ס'איז געווען א מורא'דיגע נס, שראה ארון דה' בבית עובד אדום גיטאה תלתא ירחין, וברוך השם ית עובד אדום וית כל ביתו און ס'איז אלע זיין ווייב און אירע אכט שנירן האבן געבוירן זעקס קינדער בכרס אחד. ויגד למלך דוד לאמור, פארן קעניג דוד איז אנגעקומען דער message אזוי צו זאגן, ברך השם את בית עובד אדום, דער אייבערשטער האט געבענטשט די הויז פון עובד אדום, ואת כל אשר לו און אלעס וואס געהערט צו אים, בעבור, ווייסט פארוואס? פארוואס האט מען געבענטשט שייע? וועגן ארון אלקים, ווייל די ארון פון אייבערשטער איז געווען דארטן. הער אויס דא גייט זיך זייער שיין בלייב דא. וילך דוד, און דוד איז געגאנגען, ויעל, און איז ארויפגעגאנגען את ארון, ויעל, עס האט ארויפגעברענגט את ארון אלקים, די ארון פונעם אייבערשטן, מבית עובד אדום, פון די שטאט פון, פון די הויז פון עובד אדום, ווי האט ער עס געברענגט צו? עיר דוד, צו די עיר, די שטאט פון דוד, וויאזוי האט ער עס געברענגט? בשמחה! מיט א מורא'דיגע שמחה. ויתחוה למלכא דוד למימר, ברוך השם! ית בית עובד אדום וית כל דיליה! בדיל ארון ה' וועגן דעם ארון פונעם אייבערשטן. ואזל דוד, און דוד איז געגאנגען, ואתיג און האט ארויפגעברענגט ית ארון ה' די ארון פונעם אייבערשטן, מבית עובד אדום פון די הויז פון עובד אדום, לקרתא דדוד בחדוה, פון דעם שטאט פון דוד, בחדוה מיט א שמחה. ויהי, ס'איז געווען, כי צעדו נושאי ארון השם, ווען די פירערס פונעם ארון האבן געטריט זעקס טריט, ששה צעדים, זעקס טריט, ויזבח, האט מען געשאכטן שור א אקס, ומריא, וואס איז א מריא? א געשטאפטן אקס. יעדע זעקס טריט, יעדע זעקס טריט, האט מען געמאכט נאך א קרבן, נאך א שור, און נאך א מריא. קענסט זיך פארשטעלן? פאראם פאראם פאראם. פאפאראפאפאם פאראם שם שחט'ן, און די שמחה איז געווען גאר גרויס דארטן. והוה כד נטילי נטלי ארון השם שיתא זיגין, זעקס טריט, ונחית תור ופטום, מ'האט געברענגט א תור מיט א פטום, א פארשטאפט א געשטאפטן אקס. ודוד, און הער אויס וואס איז געווען, דוד המלך איז געווען דער קעניג, דו מיינסט דוד המלך איז געזיצן אין זיין שטול אזוי ווי א קעניג אזוי, געזיצן אזוי? ניין. וואס האט ער געטון? ודוד, און דוד מכרכר האט געמאכט tumble sauces. האסט שוין אמאל געזען א צדיק זאל מאכן tumble sauces? האסט שוין אמאל געזען א קעניג זאל מאכן tumble sauces? אין front פונעם ספר תורה האט זיך אזוי געפרייט, ער האט זיך גענומען טאנצן א קאדאטשקע, בכל עוז, מיט זיין גאנצע שטארקייט לפני השם פארן אייבערשטן. און ודוד חגור אפוד בד, ער האט געהאט א לינענע אפוד אנגעטון, דוד המלך, און ער האט געטאנצן און ער האט זיך געפרייט און געמאכט tumble sauces, ודוד משבח בכל תוקף מיט די גאנצע שטארקייט קדם השם, ודוד עשיר ברדיד דוץ, קרדיד דוץ, ער האט געהאט א cardigan, א העמד, א אפוד פון לינען, ודוד, און דוד וכל בית ישראל, די אידן מיט דוד, ס'איז נישט געווען אזוי אפגעטיילט, ס'איז נישט געווען די קעניג דא און די אידן דארטן, נאר ודוד וכל בית ישראל, דוד מיט אלע אידעלעך צוזאמען, מעלים את ארון השם, האבן ארויפגעברענגט דעם ארון פונעם אייבערשטן בתרועה, פאפאפאמפאפאפאמפאפאמפאמפאמפאמפאם פאם פאראם פאם פאם פאראפאם פאם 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 פאראם פאם, בתרועה מיט א תרועה ובקול שופר און מיט א קול שופר. ודוד וכל בית ישראל משכין ית ארון השם, האבן ארויפגעברענגט די ארון פונעם אייבערשטן ביבבא, מיט א תרועה בקול שופר און מיט א קול פון א שופר, ס'איז געווען אזא מין beautiful מעמד, מ'האט געטאנצן, מ'האט זיך געפרייט, דוד המלך האט געמאכט tumble sauce, מ'האט געשוויצט, פון דעם זאגט דער רמב ם א מורא'דיגע זאך, מ'לערנט זיך ארויס פון דעם, אז ווען מ'מאכט הכנסת ספר תורה, זאל מען, איז דא א מצוה צו טאנצן מיט די גאנצן כח. איך געדענק נאך מיין ראש ישיבה, רבי יוקל שלעזינגער, וואס איז אוועק ווי אלט? ער איז געווען 104 יאר אלט. און ווען איך בין געווען א בחור דארטן איז ער שוין געווען אין די הויכע זיבעציגערס, און ער פלעגט טאנצן פאר די ספר תורה, מען האט אראפגעלייגט א pillow, און ער פלעגט מאכן tumble sauces. פלעגט טאנצן אזוי, אלע מענטשן, די מגיד שיעורים, די משגיחים, אלע זענען געשטאנען דארטן און האבן געטאנצן צו די ספר תורה, אזא מין שמחה. און ס'איז געסאונדט אזוי ווי אוי, וואס טוסטו דא? וואס גייט דא פאר? ראש ישיבה, ס'פאסט נישט! כבוד התורה! פונקט פארקערט, די כבוד התורה, מען טאנצט פאר וואס? פאר די תורה. אזוי האט דוד המלך געטון, צו מיר זעהן מארגן אז די דוד'ס ווייב איז געווען נישט אזוי happy מיט דעם. דוד? וואס מאכט אויף מיר די חוזק? און מ'וועט זעהן וואס איז פארגעקומען ווייטער. זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט אין משלי אזוי, אל יקנא לבך בחטאים, די הארץ זאל נישט מקנא זיין, דו זעסט אמאל מענטשן וואס זיי טוען עבירות, מענטשן וואס זיי טוען שלעכטע זאכן פאר אנדערע, און אפילו מענטשן וואס זענען bullies, יא, און מ'זאגט קוק אן, ער האט אזעלכע גוטע זאכן, ער איז אזוי, don't be jealous, כי אם ביראת השם כל היום, נאר דו טו וואס דו דארפסט צו טון, וואס דארפסטו טון? צו האבן יראת שמים, און צו האבן סאך מער הצלחה ווי יענעם, דאס איז סאך מער הצלחה ווי צו זיין jealous אויף יענעם, וועסט שוין זען. כי אם יש אחרית, אויב ס'איז דא א ענדע, אויב ס'איז דא א גוטן סוף, ותקוותך לא תכרת, דיין האפענונג, דיין hope וועט נישט ווערן פארשניטן. שמע אתה בני, הער צו מיין קינד, מיין קינד, הער צו, וחכם, און עס קלוג ווערן. ועשה בדרך לבך, און צו טרעטן אין די וועג פון דיין הארץ, ווייל דיין קלוגע הארץ וועט דיך נישט איינרעדן צו זינדיגן, אז דו וועסט נוצן דיין שכל, וועסטו טון נאר די ריכטיגע זאכן. אל תהי בשובע ביין בזול הבשר לא, זיי נישט קיין פרעסער, זיי נישט קיין זויפער, יא, don't, זאלסט נישט זיין פון די וואס זויפן וויין און פרעסן פלייש פאר זיך, נישט וועגן א מצוה. ווען מען עסט פאר א מצוה, איז א מצוה צו עסן, אבער סתם אזוי צו האקן שטיקער סתם פאר גארנישט, איז נישט קיין מצוה, זיי נישט פון די חברה. כי שובע וזולל יורש, ווייל א שובע, וואס מיינט א שובע? א זויפער. א זולל און א פרעסער, יורש וועט ווערן פארארעמט, וקרעים תלבש נימא, צעריסענע קליידער וועט זיך אנטון דער וואס דרימלט, איינער וואס איז lazy, ער לייגט נישט אריין קיין כח צו ארבעטן, אדער צו ברענגען, צו לערנען, צו טון זאכן וואס ער זאל קענען קונה זיין, ער וועט בלייבן ארעם, און ער וועט נישט קענען גארנישט gain ען, גארנישט באקומען. זאגט די הייליגע משנה, מסכת כתובות פרק י', משנה א', מי שהיה נשוי שתי נשים ומת, איינער איז געווען חתונה געהאט צו צוויי פרויען און ער איז געשטארבן, איז יעצט דארף מען די כתובה, ער איז שולדיג פאר אירע כתובה, פאר די ערשטע פרוי וואס הייסט לאה, די צווייטע פרוי הייסט רחל, און עס לאה דארף א כתובה און רחל דארף א כתובה, מען דארף טשעקן יעצט ווער קומט ערשט, ס'איז נישט דא גענוג געלט פאר יעדן איינעם לאמיר זאגן, so וועם דארף מען באצאלן ערשט, הראשונה לאה, קודמת לשניה קומט פאר רחל, ויורשי הראשונה, און טאמער ס'איז דא יורשים, ס'טייטש לאה האט געהאט קינדער און רחל האט געהאט קינדער, און די קינדער ווילן ירש'נען, so די יורשי הראשונה, די וואס זענען ירש'נען פון די ערשטע. קודם ליורשי השניה, קומען פאר די וואס ירש'נען פון די צווייטע פרוי. נשא את הראשונה, אויב איז געווען חתונה געהאט צו לאה, ומתה, און זי איז געשטארבן. יעצט נשא שניה, ער האט חתונה געהאט מיט א צווייטע פרוי, ומת הוא, און ער איז געשטארבן. יעצט איז זי געבליבן אלמנה. שניה ויורשיה קודמין ליורשי הראשונים. די צווייטע פרוי וואס איז יעצט זיין ווייב, current wife, זיין ווייב יעצט מיט זייערע יורשים, מיט די נייע קינדער, זיי קומען פאר די ערשטע צו ירש'ן. משנה בית, מי שהיה נשוי שתי נשים ומתו, ער איז געווען חתונה צו צוויי פרויען און ער איז געשטארבן, ואחר כך מתו, און נאך ומתו און זיי די ווייבער זענען געשטארבן, און ביידע פון זיי האבן איבערגעלאזט זינען, ואחר כך און נאכדעם מת הוא איז ער געשטארבן, ויתומים מבקשים כתובת אמם, די קינדערלעך די יתומים זאגן, דו ביסט שולדיג געווען געלט פאר מיין מאמע'ס כתובה. ביידע דארפן, ואין שם אלא שתי כתובות, נאר דא געלט פאר צוויי כתובות, חולקין בשווה צוטיילט מען זיך אין equally. היה שם מותר דינר אויב ס'איז געווען עפעס anything עקסטערע, אלו נוטלין כתובת אמם, זיי נעמען די כתובה פון זייער מאמע ואלו נוטלין כתובת אמם. אם אמרו יתומים אנחנו מעלין על נכסי אבינו יותר דינר, כדי שיטלו כתובת אמן, אין שם להם אלא שמין את נכסים ביד בבית דין. פון וואס רעדט זיך דא? דא רעדט זיך א מעשה אזוי, וואס טאמער זיין ערשטע ווייב האט צוגעזאגט א טויזנט גילדן פאר די כתובה, פאר די צווייטע פרוי האט ער צוגעזאגט 500 גילדן, און דער מענטש האט איבערגעלאזט 1600 גילדן, דארף מען פאר די ערשטע געבן די טויזנט, די צווייטע די 500, און די נעקסטע הונדערטער דארף מען צוטיילן אויף העלפט און העלפט. היה שם נכסים בראוי. ס'איז געווען דארטן אין די ירושה איז געווען בראוי וואס מען דארף נאך אפנעמען איינעם כבן מחוזק, הייסט עס נישט אזוי ווי עס איז דא cash אז עס איז דא ראוי צו נעמען. רבי שמעון אומר אפילו יש שם נכסים שאין להם אחריות, אינו כלום, עד שיש שם נכסים שיש להם אחריות, יותר שתי כתובות דינר. ס'דארף זיין געלט דארטן וואס עס האט שהאט אחריות, דאס מיינט צו זאגן הייזער, real estate, פעלדער, די זאכן. מי שהיה נשוי שלש נשים ומת, איינער געווען חתונה צו דריי פרויען און ער געשטארבן, כתובתה של זו מנה, די כתובה פון דעם איז א מנה ושל זו מאתים, פון די צווייטע איז דא צוויי מנה ושל זו, די דריטע איז שלש מאות, ואין שם אלא מנה, אבער ס'איז נאר דא אין די ירושה נאר דא איין מנה, חולקות בשווה צוטיילט מען equally, א דריטל, א דריטל, א דריטל. היה שם מאתים, של מנה נוטלת חמישים, ושל מאתים ושל שלש מאות, שלושה, שלושה, של זהב. היה שם שלש מאות, געווען 300, של מנה נוטלת חמישים, של מאתים מנה, ושל שלש מאות, ששה של זהב. וכן שלושה שהותירו לכיס, פי עשי או עשירי, כך הם חולקים, האבן זיך אזוי צעטיילט. משנה ה', מי שהיה נשוי ארבע נשים, איינער געחתמ'ט צו פיר פרויען, ומת זענען געשטארבן, הראשונה קודמת לשניה, מען דארף קודם איינקאסירן קודם די ערשטע קומט פארן צווייטן, השניה לשלישית קומט די צווייטע פארן דריטן, השלישית די דריטע קומט לרביעית פארן פערטן, הראשונה נשבעת לשניה די ערשטע דארף שווערן פארן צווייטן אז איך האב נאכנישט גענומען קיין כתובה פון אים, השניה לשלישית די צווייטע דארף שווערן צום דריטן, והשלישית לרביעית די דריטע דארף שווערן צום פערטן, אבער והרביעית נפרעת שלא בשבועה די פערטע ווערט באצאלט, זי דארף נישט שווערן צו קיינעם. בן ננס אומר וכי מפני שהיא אחרונה נשכרת, פארוואס עפעס? ווייל זי איז די לעצטע דארף זי נישט שווערן און זי קען זיך אליינס אף היא לא תפרע אלא בשבועה, דארף זי אויך צו באצאלן ווערן נאר מיט א שבועה. היו יוצאות כולן ביום אחד, כל הקודם איז די חבר'טע אפילו שעה אחת זכתה, ווער איז געווען first come first serve. וכך היו כותבין בירושלים, און וועגן דעם ירושלים פלעגט מען שרייבן שעות, נישט נאר די טאג ווען מען האט חתונה געהאט, אויך די שעה, אזוי מען זאל וויסן ווער קומט ערשט. היו כולן יוצאות בשעה אחת, ואין שם אלא מנה חולקות בשווה צוטיילט מען עס equally. משנה ו', מי שהיה נשוי שתי נשים איינער געחתמ'ט צו צוויי פרויען, ומכר את שדהו און פארקויפט זיין פעלד, וחזרה הראשונה ללוקח דין ודברים אין לי עמך, איך האב נישט מיט דיר גארנישט א receipt, השניה מוציאה מלוקח, קען דער צווייטער ארויסנעמען פונעם לוקח, והראשונה מן השניה, והלוקח מן הראשונה. וחזרת חלילה עד שיעשה פשרה ביניהם, וכן בחוב וכן אישה בעלת חוב. זאגט די גמרא מסכת כתובות דף נ' עמוד א', אמר רבי יוסי בר חנינא האט רבי יוסי בר חנינא געזאגט, באשה התקינו, אין אשה האט מען מתקן געווען געמאכט א תקנה, די חכמים האבן מתקן געווען אז וואס, האשה שמכרה בנכסי מלוג בחיי בעלה, אויב א פרוי פארקויפט פון אירע נכסי מלוג, נכסי מלוג מיינט צו זאגן פעלדער וואס די כלה ברענגט מיט זיך ווען זי האט חתונה, זי האט שוין געלט, זי האט שוין פעלדער, און זי קומט אריין, די פעלדער בלייבט אירע, אבער אלע פירות וואס קומען ארויס פון דעם גייט צו די מאן. ומתה, און די פרוי איז געשטארבן, און די מאן ירש'נט דאך זיין פרוי. הבעל מוציא מיד הלקוחות, קען די מאן יעצט ארויסנעמען די נכסי מלוג פון די לקוחות וואס האבן אפגעקויפט די פעלדער פון זיין ווייב. אשכחיה רבי יצחק בר יוסף לרבי אבהו. רבי יצחק בר יוסף געטראפן רבי אבהו, דהוה קאי באוכלוסא דאושא, וואס איז געשטאנען אין אזא gathering פון אסאך מענטשן אין די שטאט אושא. אמר ליה האט רבי יצחק געזאגט צו רבי אבהו, מאן מרא דשמעתא דאושא? ווער איז דער רבי וואס האט גענומען די תקנות אושא און עס איבערגעגעבן פאר די מענטשן? אמר ליה האט ער געזאגט, רבי יוסי בר חנינא! תנא מיניה ארבעין זימנין, האט רבי יצחק בר יוסף דאס געלערנט פון רבי אבהו פערציג מאל, אז די תקנות אושא האט רבי יוסי בר חנינא איבערגעגעבן. רבי יוסי בר חנינא! רבי יוסי בר חנינא! רבי יוסי פערציג מאל האט עס איבערגעגעבן, ודמי ליה, אזוי עס איז געווען קלאר צו אים, כמאן דמנח ליה בכיסא, ווי ס'ליגט אים די געלט אין טאש, געווען אזוי קלאר איז געווען פאר אים. זאגט די גמרא, שטייט אין פסוק, אשרי שומרי משפט, עושי צדקה בכל עת, מ'האט שוין געלערנט דאס אמאל אין די אנדערע גמרא אין די חק, וואויל איז דער מענטש וואס טוט צדקה און משפט יעדע צייט בכל עת, פרעגט די גמרא, וכי אפשר לעשות צדקה בכל עת, איז דען מעגליך אז מען טוט א גאנצע צייט צדקה? מען האט שוין געהערט צופרי, ביים דאווענען, ביינאכט, ערב דאס, פורים, וואס הייסט בכל עת א גאנצע טאג? דרשו רבותינו שביבנה, האבן אונזערע רבנים אין יבנה געדרשנט אזוי, ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן אז נישט ר' יבנה נאר ר' לעזער, ר' לעזער האט עס געדרשנט, זה הזן בניו ובנותיו כשהם קטנים, איינער וואס שפייזט זיין זון און טעכטער ווען זיי זענען נאך קליין, כאטש ער איז נאכנישט מחיוב דערצו, שמואל בן נחמני אומר זה המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו ומשיאן, איינער וואס ציט אויף אין זיין הויז א יתום אדער א יתומה און ער מאכט זיי חתונה, דאס איז איינער וואס מיינט בכל עת, ער האלט אין איין געבן פאר זיי. נאכדעם שטייט אין פסוק הון ועושר בביתו וצדקתו עומדת לעד, א פארמעגן און א רייכקייט איז דא אין זיין הויז, און זיין צדקה טון בלייבט אויף אייביג. רב הונא ורב חסדא דרש'נען די פסוק אזוי, חד אמר איינער זאגט זה הלומד תורה ומלמדה, אז עס מיינט א מענטש וואס האט געלערנט תורה און ער לערנט די תורה אויך מיט אנדערע מענטשן, דאס איז צדקה, וחד אמר זה הכותב תורה, דער וואס שרייבט תורה נביאים וכתובים ומשאילין לאחרים, א מענטש וואס שרייבט אראפ תורה נביאים וכתובים, און ער בארגט עס אוועק פאר אנדערע מענטשן זאלן עס אויך קענען לערנען, אדער איינער וואס מען נעמט מען share ט די חק, איינער וואס שיקט א link פארן צווייטן, מיינט דאס אויך דאס. זאגט די גמרא, שטייט אין פסוק הראי בנים לבניך, הראי בנים, בנים לבניך, הראי בנים לבניך שלום על ישראל. אמר רבי יהושע בן לוי, האט רבי יהושע בן לוי געזאגט, כיוון שבנים לבניך, אזוי ווי עס זאלן געבוירן ווערן קינדער צו דיינע קינדער, דעמאלטס שלום על ישראל וועט שוין זיין שלום ביי אידן, דלא אתי לידי חליצה ויבום, עס וועט נישט צוקומען צו חליצה און יבום, ווייל זיי האבן קינדער. רבי שמעון בן נחמני אומר, כיוון דשבנים לבניך, אזוי ווי דיינע קינדער האבן קינדער, שלום על דייני ישראל וועלן נישט זיין שלום ביי די דיונים פון די אידן, דלא אתי לנצויי ווייל קרובים וועלן זיך נישט קומען קריגן אויף די ירושה, ווייל ס'איז דיין קינדער וואס זענען געהעריגע יורשים. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט אונז זאגן דא פארוואס, א אינטערעסאנטע זאך, פארוואס דווקא וויין איז מנסך, grape juice איז מנסך, אבער ס'קומט צו עפלעך און oranges און אנדערע זאכן איז נישטא קיין שום זאך, אפילו א גוי האט עס געמאכט. איז נישט קיין שום פראבלעם, מען קען עס געהעריג קויפן און טרינקען, מען גייט אויף אוקריינע, מען קויפט pure orange juice, זדראקעשע ספושקע דאניעטשיוואזשעדא, מען טרינקט עס, מען גייט אויף אויף אראבישע לענדער, עס איז דא orange juice, מען גייט ס'איז orange juice pure, מען טרינקט עס. וואס איז פשט ווען ס'קומט צו וויין, איז נישט נאר אז מען דארף וואטשן א איד זאל עס מאכן, נאר אז מ'טאר נישט א גוי זאל עס אנכאפן אפילו. דאס איז אלעס ווייל דער אייבערשטער היט אפ די אידישע קינדער. און על פי קבלה איז דא א זאך וואס הייסט עולם הבינה. אין די עולם הבינה איז דא א זאך וואס הייסט רוחניות'דיגע טרויבן, רוחניות'דיגע וויין, וואס דארטן ווערט אויסגעקוועטשט די וויין, און עס ווערט אנגערופן יין המשומר, ס'איז אפגעהיטענע וויין, וואס פון אין בינה, אין די עולם הבינה איז נישט דא קיין דינים, אבער עס קומט ארויס פון דארטן, קומט יא ארויס פון דארטן דינים, אבער אינעווייניג דארטן איז נישטא קיין שום דינים. מילא דארף מען זייער שטארק וואטשן ווען ס'קומט ארויס, זאל עס קיין שום טמא'נע זאך נישט אנכאפן, ווייל דעמאלטס וואס געשענט איז אז ס'קאראפט די שפע אז ס'זאל נישט קענען אנקומען צו כלל ישראל. און די זעלבע זאך אויכעט וויין, עס איז דא א אינטערעסאנטע זאך, אויב טרינקט מען וויין און ביי וויין טרעפט זיך דינים, ווייסט וויאזוי? טרינקט אסאך וויין, מען ווערט א שיכור, מען נעמט זיך מאכן מען טאר נישט דרייוון דעמאלטס ווייל מען איז אנגעטרינקען, מען קען שרייען, מען קען פארשעמען מענטשן, דאס מיינט ס'קען ארויסקומען דינים פון דעם, אבער פון די זעלבע זאך אויכעט איז דא א זאך ווי יין משמח לבב אנוש, ס'קען דערפרייען, so וויאזוי ארבעט עס? ס'איז א thin line א חילוק, אויב קומט עס פון די יין המשומר, וואס טייטש קומט ארויס פון בינה, קומט ארויס שפע פון א פלאץ וואס הייסט זעיר אנפין, וואס דאס איז פון חסד ביז יסוד, די זעקס מידות, און דאס הייסט תפארת, עס ווערט אויך אנגערופן ישראל, אזוי ווי עס איז דא אברהם, יצחק און יעקב, אברהם איז חסד, יצחק איז גבורה, און יעקב איז תפארת, קומט אויס אז ס'איז דא נאך א זאך וואס הייסט ישראל, ישראל איז די זעקס מידות, וואס ווערט אנגערופן above ישראל. זאגט ער אזוי, יעצט קוק אריין אינעווייניג, רבי יצחק פסח, רבי יצחק האט אנגעהויבן אזוי, עס שטייט אין פסוק אשר חילת וחמה יאכלו ישתו יין נסיכם, דארטן שטייט די איסור אז מען זאל נישט טרינקען קיין יין נסך. לאמיך אריינקוקן דא וויבאלד כ'האב נאכנישט געהאט קיין chance געהעריג אריינצוטון אין דעם. אשר חילת וחמה יאכלו ישתו יין נסיכם, אזוי שטייט אין די גמרא אין די חומש. זכאין אינון ישראל, די ערשטע זאך הייבט ער אן, ווייסט ווי lucky אנשי אידישע קינדער זענען? זיי זענען קדישין, זיי זענען הייליג, אזוי ווי שטייט קדושים תהיו להשם, יא, שטייט קדושים תהיו, זיי זענען הייליגע מענטשן. וקדוש ברוך הוא בעי לקדשא לון, און דער אייבערשטער וויל זיי נאך הייליגן נאך מער, האט ער זיי צוריקגעהאלטן אז זיי זאלן נישט טרינקען קיין וויין פון מענטשן וואס דינען עבודה זרה און זענען טמא. תא חזי, קום און זע ווי חשוב דער וויין, דער הייליגער וויין איז. ישראל קדישין, די הייליגע אידן, כל חיי עלמא דירתין, זיי ירש'נען זייער גאנצע זייער גאנצע וועלט, כולא תליין בהאי עלמא דאתי, אלע זענען זענען אנגעהאנגען אין די מדריגות וואס קומט אויף יענע וועלט וואס איז פון די עולם הבינה. בגין דאיהו חיין דכולא, ווייל פון די מדריגות פון עולם הבא קומט אראפ אלע לעבן לעילא ותתא, פון אויבן און פון אונטן, ווי אתר אין דער פלאץ די יין די מינטערע, וואס דארטן רוהט די יין המשומר, שרה, דארטן רוהט רוהט חכמה דארטן, פון די קו שמאל פון בינה, און מתמן נפקין חיין וקדושה לכולא, און פון דארטן קומט ארויס לעבן און הייליגקייט פון אלע מדריגות. ווייל דאס ליגט אין דעם יין המשומר, ויין דישראל, און די יין פון די ישראל פון מטה, פון אונז אידישע קינדער, וואס אונז טרינקט מען, איז דארף זיין הייליגע וויין, בגין די יין, בגין יין דישראל אחרא, ווייל דא אויבן אין הימל איז דא א אנדערע זאך וואס הייסט יין, וואס דאס קומט ארויס פון זייער אנפין וואס ווערט אנגערופן יש רואיל, וואס איז מקבל, וואס איז מקבל וויין, וואס פון די יין המשומר פון בינה, ודא בהו, ודא בדא תליא, און דאס איז תלוי אין דעם, וואס מיינט צו זאגן אז די יין פון די ישראל אונטן וואס מען טרינקט דא, איז תלוי אין די יין פון אויבן, און that's why איז זייער important צו טרינקען וויין וואס נאר א איד האט אנגעכאפט, און נאר וויינען וואס איז, וואס איז הייליג, וואס האט נישט קיין שום נסך יין נסך. דהא ישראל לעילא, ווייל די מדריגה פון ישראל וואס האבן פריער גערעדט, וואס דאס איז די זעיר אנפין, די זעקס מידות וואס ווערט אנגערופן אין די נאמען פון ישראל, ביי נטל חיים, פון די יין המשומר פון בינה נעמען זיי life, וואס דאס ווערט אנגערופן די אור חכמה וואס ווערט אנגערופן אור חיה, און בגין כך אקרי עץ חיים, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן עץ חיים, אזוי ווי א האלץ, א בוים, וויאזוי לעבט עס? דורך דעם וואס מען גיסט אן און ס'וואקסט און ס'ברענגט אראפ נאך פירות, אזוי אויך דאס קומט אראפ פון דארטן עץ מהאי אתר דאקרי חיים, דער עץ, דער בוים, וואס וואקסט פון דעם פלאץ וואס ווערט אנגערופן חיים, וואס מיינט צו זאגן אז ס'וואקסט די זעיר אנפין וואס קומט פון די קו שמאל פון בינה, וואס דארטן איז דא הארת חכמה, ונפקא מתמן חיים, און פון דעם בוים קומט ארויס חיים פאר די אלע וואס ווערן געשפייזט פון דעם, אלע שפע. ווייל דא, וועגן דעם חשיבות מברכין על הקדוש ברוך הוא ביין, וועגן דעם טאקע בענטשט מען, מ'מאכט קידוש, מ'מאכט הבדלה, ס'איז דא א מסדר קידושין, מ'מאכט ארבע כוסות, ווען נאך נוצט מען וויין פאר הייליגע זאכן? מ'מאכט קידוש, יא, מ'בענטשט, סידור קידושין, וואס נאך? וואס? א ברית, אלע די פלעצער נוצט מען וויין, דאס איז, דאס איז מברכין על קודשא בריך הוא ביין, מיט דעם בענטשט מען דווקא מיט וויין, אונז דווקא אז ס'איז געגעבן אין א כוס יין דווקא, ויין דישראל דתתא כהאי גוונא, ווייל די יין פון די ישראל פון דא אונטן אין די וועלט איז מכוון כנגד די יין פון אויבן, so אז א מענטש וויל צוקומען צו דעם אז ער זאל קענען האבן השפעות פון די יין המשומר פון אויבן, מאכט ער זיכער אז ער זאל האבן די יין פון דא אונטן זאל זיין ווי עס דארף צו זיין. יעצט גייט ער מסביר זיין דא פארוואס דער יין פון עבודה זרה, וואס טייטש יין נסך, איז נישט קיין גוטע זאך. איז ער מסביר אזוי, לעזער, זיי מוחל. שייע? קום הער, דארפסט הערן, דאס איז זייער וויכטיג. עובד עבודת כוכבים, דאס מיינט צו זאגן א מענטש וואס דינט עבודה זרה, איז ער פול מיט טומאה, right? ער איז טמא, ווייל ער איז busy מיט עבודה זרה, ער איז נישט connected צו הייליגקייט. עובד עבודת כוכבים ומזלות, וואס ער איז טמא, ומאן דקרוב בהדיה יסתאב, ווער ס'ווערט נאנט צו אים ווערט אויך טמא פון דער טומאה, כד יקרב ביין דישראל, אויב וועט ער נאנט ווערן און ער וועט אנרירן אין הייליגע וויין פון אידן, הוא יסתאב ואסור, ווערט דער וויין טמא און ס'ווערט אסור צו טרינקען פון אים. כל שכן ההוא יין דאיהו עביד, דאס איז שוין אפילו וויין וואס ער דער איד האט געמאכט, איז זיכער אז די וויין וואס א גוי האט געמאכט זאל מען זיכער נישט טרינקען. ועל ווי האלט איך דא? און וועגן דעם, לא תימא דדא הוא בלחודוי, זאלסטו נישט זאגן אז נאר ביי וויין ווערט אנגערופן די זאך אז יין ישראל איז הייליג אזוי ווי די אויבערשטער, אלא כל מה דעבדי ישראל לתתא, יעדע זאך וואס די אידן טוען דא אונטן, כולא הוא כעין דוגמא דלעילא, איז מכוון צו דעם source פון אויבן, אזוי ווי דאס דא אויבן אזוי אויך דא אונטן, כל שכן יין איז זיכער וויין דקאי באתר עילאה וואס זיין שורש איז אין א גרויסן א הויכן פלאץ, דוגמא דיין דמינטרא, וואס איז גלייך צו די יין המשומר. בגין כך, ישראל שתיין יין דישראל, וועגן דעם אידן דא אונטן דארפן טרינקען אין די וועלט, טרינקען זיי נאר וויין וואס איז געמאכט געווארן דורך אידן, דאס עובד כדחזי בקדושה, וואס ווערט געטון אזוי ווי עס דארף צו זיין מיט הייליגקייט און כגוונא דישראל לעילא, אזוי ווי די מדריגה פון ישראל, אזוי ווי אונז האבן גערעדט פון זייער אמתן פון אויבן, דשתא ואשתרשא ואתברכא, ווייל די ישראל פון אויבן טרינקט און איז און איז און איז איינגעווארצלט און ווערט געבענטשט בההיא יין עילאה, מיט די בההיא יין עילאה קדישא, מיט די הייליגע וויין וואס קומט פון די מוחין דחכמה וואס שיינט פון בינה אין א דרך פון א תיקון, ולא שתאן יין דאתעביד מסאוויסא, און מען טרינקט נישט קיין וויין וואס איז געמאכט געווארן דורך טומאה, און מסטרא דמסאוויסא, און פון א טמא'נע צד, דהא ביה שריא רוחא דמסאוויסא, ווייל אין די וויין רוהט א רוח הטומאה, און מאן דשתי ליה ווער ס'טרינקט עס אתטהב רוחיה, ווערט זיין רוח אויך א טמא, ואתטהב איהו, און ער ווערט טמא, זיין גאנצע גוף, ולאו איהו מסטרא דישראל, און ער ווערט נישט גערעכנט אזוי ווי ער איז פון די צד פון ישראל, וויבאלד ער האט זיך ארויסגעצויגן פון די קדושה, ולית אחיקל בעלמא דאתי, ס'שטייט דאך כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, און אויב ער גייט זיך ארויס פון די בחינה פון ישראל, האט ער נישט קיין חלק לעולם הבא, דהא ההוא עלמא דאתי, ווייל די מדריגה פון עולם הבא וואס איז די סוד פון יין המשומר, יין דמינטרא איהו, איז איז דארטן איז דארטן דא יין המשומר, ועל דא ישראל ועל דא. ישראל קדישין מיט דעם הייליגע אידן בעין לנטר דא על כולא, דארפן זיך זייער שטארק היטן זייער וויין מער פון אלעם בגין דאתקשר באתר דעלמא דאתי, ווייל דער וויין איז נישט נאר וויין דא וואס מען גיסט מען טרינקט אן א שיינעם קעדעלעק וויין, נאר דער וויין איז מקושר צו א מדריגה פון עולם הבא וואס איז יין המשומר וואס איז שוין א געפיקסטע וויין, און בגין כך און וועגן דעם ווייל די חשיבות פון די וויין ביין יתברך קודשא בריך הוא יתר מכולא האט דער אייבערשטער געבענטשט דאס נאך מער פון אלעם בגין דאיהו חדי לסטרא שמאלא ווייל ס'איז דא א מורא'דיגע שמחה אין די צד שמאל פון די זעיר אנפין און מוחין פון הארת חכמה און בינה וואס איז משפיע פון די סוד יין המשומר בגוי חדוותא דיליה און פון די שמחה פון זעיר אנפין בלייבט נישט איבער דבוק אין די קו שמאל נאר איז כולל בימינה, אלעס ווערט נמתק, נמתקת המדינה, דורך דעם, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, מ'נעמט די רויטע וויין מ'לייגט עס אריין אין די רעכטע כוס, די רעכטע האנט, וואס איז חסד, נעמט מען גבורה און מ'לייגט עס אריין אין די חסד, און איז ממתיק דינים. אויף וואס? רויט איז גבורה, יא. so מ'נעמט די רויטע וויין וואס איז גבורה, מ'לייגט עס אריין אין די רעכטע האנט וואס איז חסד, און דורך דעם איז מען ממתיק די דינים, אתכליל בימינא, ס'ווערט אלעס, ווי ס'קומט ארויס פון בינה, און מען נעמט אלעס און מען לייגט עס אריין דורך די רעכטע זייט, ווערט עס אלעס נשלם בחכמה, וכד אתעביד כולא ימינא, און אלעס ווערט בבחינת פון ימין, אזוי ווי ביידע קווין פון זעיר אנפין ווערן נכלל אין די חסדים פון קו ימין, וואס דאס איז די פעולות פון די קו אמצעי צו מכריע צו זיין לימין, כדין שמא קודשא בחידוי, דעמאלטס ווערט נשלם די הייליגע שם פון די ספירת מלכות וואס ווערט אנגערופן שם מיט א שמחה, וברכאן משתכחי בכולהו עלמין, און די ברכות געפינען זיך אויף אלע עולמות, אצילה, יריעה, אצילות, בריאה, יצירה און עשייה. ובעבדא דלתתא, און דורך די מעשה וואס די אידן טוען דא דורך קדושה פון די ישראל שלמטה, יתער עובדא דלעילא, ווערט אויך נתעורר א עובדא דלעילא, און ס'ווערט דורך דעם אלע מדריגות ווערן אויפגעוועקט פון דעם, ווייל די. ועל דא מזמנא יין לקבל יין, און אויף דעם איז אנגעגרייט, וועגן דעם מאכט מען ברכת הזימון, די יין פון דא אונטן קעגן די יין פון אויבן, ובגין דאיהו מינטרא דלעילא, און ווייל דאס איז משומר אויבן, בעי לנטרא ליה לתתא, דארף מען עס אויך היטן דא אונטן, כל נטירא דליה קדישא לישראל, און יעדע אפהיטן פון אים איז הייליג פאר די אידן, און מאן דפגים ליה לתתא, בסטרא דמסאבותא, ווער ס'איז פוגם דא אונטן אויף די פון די צד הטומאה, יסתיו איהו בהאי עלמא ווערט אויך טמא חלילה וחס אין יענע וועלט. ולית חלקא בעלמא דאתי, און האט נישט קיין חלק אין יענע וועלט אין די עולם הבינה. אתר דהוא יין דמנטר שריא הוא לא נטר, די פלאץ ווי די יין המשומר רוהט היט אים נישט. לא יתנטר הוא לעלמא דאתי, וועט ער נישט היטן אויף יענע וועלט. הוא סאיב ליה, ער האט עס מטמא געווען ווייל ער האט זיך נישט אפגעהיטן דא, יתאוון ליה בהאי עלמא גייט עס אויך אים מטמא זיין אויף יענע וועלט, ולא יהא ליה חולקא בהאי יין דעלמא דאתי ער וועט נישט האבן קיין חלק אין דעם יין המשומר אין עולם הבא, ווען ס'וועט קומען די סעודת לויתן יין המשומר העט ער נישט קענען זיין connected צו דעם. זאגט ער דא זכאין וואויל איז אינון ישראל די הייליגע אידן, דמקדשי נפשייהו בקדושה עילאה, וואויל זענען די אידן וואס זיי רייניגן זיך, זיי הייליגן זיך מיט די הויכע קדושה, ונטרי מה דאיצטריך לאתנטרא און זיי היטן וואס זיי דארפן צו היטן, ומקדשי למלכא בנטירא עילאה דא, און זיי הייליגן דעם אייבערשטן מיט די הויכע שמירה, זכאין אינון, וואויל זענען זיי בעלמא דין אין די וועלט, ובעלמא דאתי און אין די וועלט און אין יענע וועלט. און וועגן דעם מ'גייט יעצט טרינקען די ד' כוסות אם ירצה השם, מארגן ביינאכט גייט מען טרינקען די ד' כוסות, די ד' כוסות איז כנגד אצילות, יצירה, בריאה און עשייה, קעגן י' קאי און ו' קאי, העט מען זיך קענען אריינלייגן אין דעם, דאס איז הייליגע וויין, connect מען זיך מיט דעם, אזוי כאפט מען א פלאץ כאילו אז ווען ס'וועט קומען די צייט מען דארף יין המשומר, העט מען ווייזן קוק אן, כ'האב געטרינקען די יין בקדושה, ווען ס'קומט צו ארבע כוסות, העט מען קענען זוכה זיין אויך צו די יין המשומר. זאגט דער רמב ם הלכות מעשה קרבנות פרק ב', כל שאר הנסכים האמורים בספר יחזקאל, ומנין אותן הקרבנות וסדרי העבודה הכתובים שם, כולם מלואים הם ואין נוהגין לדורות, ס'איז נאר געווען פאר יענע צייטן, און מ'איז מקריב געווען קרבנות אין משכן און אין בית המקדש. ואין נוהגין לדורות, אלא הנביא ציוה ופירש כיצד יהיו מקריבין המלואים עם חנוכת הבית, נאר דער נביא זאגט אונז ווי אזוי מען וועט מקריב זיין די מלואים ווען מען וועט באנייען די מזבח, ווייסט ווען? בימי המלך המשיח! אין די צייטן פון די מלך המשיח כשיבנה בית שלישי, זאג עס איבער פאר טאקער קארלסאן, ווען מען גייט בויען די בית המקדש השלישי, דעמאלטס גייט מען מקריב זיין די אלע זאכן אזוי ווי שטייט אין רמב ם, און כשם שהקריבו הנשיאים בחנוכת המזבח דברים שאין כמותן לדורות, אזוי ווי די נשיאים האבן מקריב געווען אזעלכע קרבנות וועלכע האבן באנייט די מזבח פון משה רבינו, די קרבנות וואס שטייט אין פרשת נשא און אזעלכע קרבנות האט מען שפעטער קיינמאל נישט מקריב געווען, והקריבו בשבת און האבן עס אויך מקריב געווען אין שבת, כך הנשיא מקריב חנוכתו בשבת לעתיד, אזוי ווען משיח וועט קומען וועט דער נשיא מקריב זיין די קרבנות פון באנייען די מזבח אויך שבת, כאשר מפורש שם אזוי ווי שטייט אין ספר יחזקאל, וכן קרבנות שהקריבו בימי עזרא הבאים השביעי. אזוי איז אויך געווען ביי די קרבנות וואס איז מקריב געווען אין די צייטן פון עזרא הסופר, ווען די מענטשן זענען צוריק געקומען פון גלות און פון געפענגעניש, מלואים היו, די אלע קרבנות זענען אויך געווען אין מלואים, ואין נוהגין לדורות, ס'איז נישט אנגעגאנגען פאר שפעטערדיגע דורות, אבל דברים הנוהגין לדורות, אבער די קרבנות וואס מ'האט מקריב געווען שטענדיג, הם דברי התורה, איז נאר וואס שטייט אין די תורה. שפירשנו, אזוי האט מען שוין געלערנט, כמו שעתיקים מפי משה רבינו, אזוי ווי ס'איז געשריבן געווארן פון משה רבינו, אין להוסיף עליהם, מ'טאר נישט צולייגן, ואין לגרוע, מ'טאר נישט פארמינערן פון זיי. זאגט די מוסר שער הקדושה, חלק ב' שער ז', קריאת שמע שעל המיטה. ווייסט עטס טייערע קינדער, אז ווען מ'ליינט קריאת שמע ביינאכט, ווייסט וואס געשענט? דו ווייסט וואס געשענט ווען מ'ליינט קריאת שמע? מ'זאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, דעמאלטס געשענט זאכן וואס מ'קען נישט זען. ביינאכט איז דא שרעקעדיגע מזיקים וואס זיי ווילן קומען און זיי ווילן injure ן און danger מאכן א מענטש וואס שלאפט. קומען די ווען א מענטש ליינט קרישמע, מה שאמרו רבותינו זכרונם, אונזערע רעבעס זאגן אזוי, כל הקורא קריאת שמע על המיטה, דער וואס ליינט קרישמע אויף זיין בעט, הורג כמה רבבות, הרג'ט ער צענדליגע טויזנטער מזיקין המצויים בלילה, ביינאכט געפינען זיך אזויפיל, אזוי ווי דו קענסט פארשטיין אז ס'איז דא germs, ס'איז דא billions of germs אין front פון זיך, יא? וויפיל atom, וויפיל וויאזוי הייסט עס נאר ווען cells איז דא אין א אין א ווען א מענטש sneeze ט? אפאר ביליאן אפשר, יא? אזוי אויך דא מזיקים, מזיקים וואס שטייען ארום און ווילן מזיק זיין, so ווען מ'זאגט ווען מ'ליינט קרישמע, guess what? imagine דו נעמסט Lysol און דו גייסט אויף germs, ס'גייט אלע מזיקים פאלן אראפ, אלע dangers, so דאס איז נאך סאך שטערקער, די קרישמע קומט מ'ליינט קרישמע, אלע מזיקים המצויים בלילה ובפרט בעלות הנפש למעלה, ווען די נפש די נשמה גייט ארויף אויבן כמו שכתוב שטייט יעלזו חסידים חסידים בכבוד יעלזו חסידים בכבוד ירננו על משכבותם ווען זיי ליגן אויפן בעט רוממות אל בגרונם וגומר קיימו אחר חצות לילה זירוז היוצא מכלל אבילי ציון וירושלים דאס וואס שטייט אויף נאך חצות ערליכע אידן זענען אויפגעשטאנען נאך חצות צו זיין מתאבל אויף דעם חורבן בית המקדש, ס'איז חוץ פון דעם. וואס וואס איז וואס זענען די מענטשן וואס טרויערן אויף ציון ירושלים שנאמר עליהם, וואס איז זיי זאגט געווארן שישו אתה משוש כל המתאבלים עליה, אלע וואס טרויערן אויף ירושלים וועלן זיך אויך מיט איר מיטפרייען ווען זי וועט צוריק אויפגעבויט ווערן, כי גם הקדוש ברוך הוא באותה שעה מתאבל ושוקע כארי, נאך א מעלה איז דא אפילו די אייבערשטער אליינס טרויערט אויך אין די צייט און ער שרייט ווי א לייב, וויי איז צו מיר וואס איך האב חרוב געמאכט מיין שטוב און איך האב פארברענט מיין פאלאץ, גם בעת כעת בתורה, און אויך אויב מען לערנט אין די צייט נאך האלבע נאכט תורה, אמרו רבותינו ז"ל, אין רינה של תורה אלא בלילה, די געזאנג פון תורה לערנען איז נאר ביינאכט, אמרו רבותינו ז"ל, כל העוסק בתורה בלילה, שכינה כנגדו, דער וואס לערנט תורה ביינאכט שטייט די שכינה קעגן אים, כתיב שטייט, כי מרוני בהלילה, וראש אשמורות, שפכי כמים ליבך נוכח פני השם ולא זכו דוד המלך עליו השלום להיות חי וקיים, וויאזוי האט דוד המלך זוכה געווען צו חי וקיים בעולם הזה ובעולם הבא, אלא על זה הדבר, ווייל ער האט געלערנט תורה ביינאכט, כמו שכתוב וואס שטייט אין פסוק אין תהלים, חצות לילה אקום להודות לך, אינמיטן די נאכט, ביי האלב נאכט בין איך אויפגעשטאנען דיך צו לויבן, ובכל ספר הזוהר נתבאר שבח המצוה הזו אין קץ, אזויפיל מאל האט מען שוין אליינס געלערנט דא אין חק די זוהר, וויפיל ער זאגט וואס מיינט צו זאגן אויפשטיין ביינאכט און לערנען, גם משרה רוח הקודש על האדם, אויף א מענטש וואס ער שטייט אויף ביינאכט צו לערנען, איז אויך ברענגט אויך עס זאל רוען רוח הקודש אויף די מענטש וואס לערנט תורה נאך א האלבע נאכט, כנזכר שם בפרשת שמות, אזוי ווי ס'שטייט אין זוהר אין פרשת שמות וואס האט מען שוין געלערנט. זאל מען זוכה זיין צו דעם, מ'זאל שוין זוכה זיין ונאכל מן הזבחים ומן הפסחים, מ'זאל קענען מקריב זיין מארגן דעם קרבן פסח אין ירושלים עיר הקודש, און ברוך השם לעולם אמן ואמן.